Tuloy, huwag ka ganyan. Walang sinukas mo yung mukha. Dar-daratsi lang. Go. Bubbles, go. Continue. Bubbles, continue. Go. Bubbles pa din. Tuloy, hanggang 10, di ba? Nakakatatlo ka pa lang. Go. Sige na, be. Pang-apat. Go. Bubbles lang yan. Go. Ilan na? Hawak ang gato dito, eh. Dito ang hawak. O, bubbles ko na yung sabaw. Doon na kami sabaw. Go. Pulo, go. Sige sa amin. Go. Go. Si Ashley sobrang Ah? sobrang Go. Go. Wala na. Go.